So nir mal wee kä yɛ, ɛn dämandun yɛ lar yɛ mal kɛ cäŋ walɛ kä cäŋ yɛn da̱rɛ wi̱cdɛ, sorry. Lar yɛ mal walɛ, gua̱n kun diaal ta̱yɛ thi̱n kɛ bun kun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka nɛɛr yɛn wär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n ta̱yɛ thi̱n kɛ te kɔn gua̱n ti ŋuan. So cɛ bɛ raar walɛ kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay diɔ̱k ruɔ̱n ki̱n da̱rɛ wi̱cdɛ jiɛn da̱rɛ wi̱cdɛ bäkɛl. Cɛ ben kä lɛr cum ti la bä kä kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr cɛ mi nɛ yɛn ɛ. Go̱o̱r wä tëëk rɛw ti bä lat kɔn. So ɛn ɛ nɛr mal wëë kɛ yɛ kɛ guäth kun da̱ŋ diɔ̱k nɛ ji̱ palä. Kɛnɛ ji̱ ko̱o̱r in te ko̱o̱r ŋuɛn kɛɛl kɛ nɛ te kä social media tin gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ da̱ŋ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn ɛ wal tëëkɛ ti cop rɛw ti bä ruac thi̱n. But agenda kɛl jɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bä ka̱m kɔn. Agenda rɛwdɛ bä ko baŋ ɛ la message mi wä kä nɛ diaal tin guamɛ. So agenda nhiam. Ɛn ɛ wal bä ruac kɛ ti la gua̱n tɛɛr ka lɛ ram mi ti yɛn kɛ tɛr. Bɛ tuɔk ni ko tɛr puɔ̱ny lot ni ŋu. Kä ram mi ti yɛn kɛ tɛr. Ala stage nhiam la lɛt mi ram mi go̱r bi am ŋu kɔn a lɛt kɛ nhiam. So jɛn bä ruac thi̱n ɔ walɛ. Kɛn ta̱a̱ ko in general jɛn tɛr. Tɛr lot ni ŋu. Kä gua̱n tɛr ŋu la lɛt mɔ. Ram mi go̱r bia tekɛ tɛr. Kä ram mi rɔm tɛr kɛ gua̱a̱ bɛɛr ŋu gɔaa jɛ mɔ. Ɛnɔ kiɛ ŋu la benefit dɛm. So nɔmɔ agenda kɛl bɛ lat yɛ. Agenda rɛwdɛ mi lar yɛ agenda tɔt mɛn cä lar yɛn kui̱ bä kä nɛy diaal te kä Western world, nɛy te kä Europe, America, Canada kɛ nɛy te kä Australia tin la gaat tin ŋuɛnɛ kä nuɔrä. So tin bä lar kɛ. Ŋu special ŋuɛnɛ tin go̱o̱r dɔŋ kɛ wayɛ. Tin go̱o̱r dɔŋ kɛ wayɛ. So mi ku kɔn wä kä agenda nhiam ɛn welcome ji̱ ram kɛl nɛ rɛw ti bɛn ti ci lɔc tɛ so lan video lan kuɛn rɛ jam ku ŋa̱c jɛ thilɛ time. So mi ku kɔn to kä agenda nhiam ɛ la tɛr lot ni ŋu. Tɛm mi cual tɛr kä thok nuɔrä ko ti kɔn kɛ tɛm ti ŋuan ti lot kɛl dee guic ciɛ kɛl kä ciɛ kɛl. Ti kɛ dää ala kɛ nhiam bɛ tuɔɔk la gak. Ba wee ŋak kɛnɛ ŋak ciɛ gak. So mi kɛ nɛy ti ŋuan bi na rual ba wee ciɛ ŋak kɛ ciɛ ŋak kiɛ nɛy ti ni kɛ ji̱ pee ŋak kɛ wecɛ mi kɛn wecɛ mi cikɛ rual. Inɔ. So rual ɛmɔ jɛn bi tɛr kulɛ wä nööŋ. Tin ci duer thi̱n ba wä cu nyir kä nɛy tɔ̱ bikɛ cu te lɔcdiɛn ala ti ci bi thuuk. Ti mi dɔ̱ ca thuuk kɛ guam ti ram ci mal bi lat ki te mi ko̱r ɛmɔ däk bikɛ te lɔc nath la liɛp ko mi ca chance ti dɔ̱ŋ jekɛ te mi na rum. Dee ti kɔn ti ca lat dee compensate whether ku ka na dee kɛ nyɔk revenge. Kɛ ti ca däk dee kɛ nyɔk däk kɛ ti ca naŋ dee kɛ nyɔk nɔɔni. So bɛ cu pi̱th la mi te thi̱n la tɛr rɛy luaac nath. Mi ji̱n ram kɛl bia tok la gak yɛn bia gak. So mi ca lat ɛn gakdun kä tëëk mi ram kɛl ɛn ci duɔɔr lo̱k dɔ̱ tëë mi ca lat kä jɛ mi jiɛɛk. Duni ɣöö cɛ kulɛ wä puc ko wɛɛth nɛy tin ki lo̱k ɣöö liŋ ruac mi dee tɔrɔ cɛ ruac mi dee tɔrɔ yɛ liŋ cɛ confuse. So bɛ wä nyɔk loc thi̱n. So nɔmɔ mi la ral loc yɛ la guic jɛ ŋuɔt nyiir jɛ cäŋ ca lat. Nɔmɔ cɛ jiɛn kä stage gak ca tɛr. So bɛ cu te thi̱n la tɛr. Mɛn ku gua̱n tɛr la lät kɛ nhiam. Ɣöö raan mi te yɛn kɛ tɛr individually a kua tuɔk kɛ individuality kä ram kɛl. So raan mi te yɛn kɛ tɛr ta̱a̱ŋ la ŋi̱i̱c jɛ la ŋi̱i̱c ko nɛy diaal nhɔki bɛ kɔn ɣɔn ko bɛ kɛ bɛ i̱ wä lat jɔɔr kɛ la bɛ i̱ dak piny kɛ kɛ. Always tin bɛ lat rɛy tëëkɛ dɛ kɛ kui̱du tin bɛ lat lat ni your negative side. So positive side kä ji̱ cɛ lat. Ɛ mi cɛ tëë kɛl mi a lat ŋak i̱ gɔaa nɛmɛ kä jɛ bɛ lo̱k ya bɛ jiɛn gua̱a̱m maŋɔ nɔmɔ kiɛ bɛ gak. So ram mi cɛ nɔmɔ ram gak positive side kä jɛ ni ciaŋ. Bi ti̱i̱t ɛ gɔaa bi ŋa̱c ni wä gua̱n tɛr. Ram mi ŋɛrɛt kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ko negative side kä ji̱ ko ilɛ wä lat ko i̱ ber raan i̱ ber human being tëë kɛ negative side kä tëë kɛ positive side. So ram mi lat ni negativity kä ji̱ tin lat ni tin jiɛk tin tekɛ ji̱ cɛ gɔy ku cɛ kɛ lat cɛ lar ŋak jiɛk kä nɛmɛ duni wä dee gɔaa pakä nɛmɛ so ram mɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä gua̱n tɛr. So mɛn bɛ lat kɛ nhiam wä bɛ negative side kä ji̱ bɛ lat. Yɔ mi ɛ mobilization ku lat kä nɛy ti nhɔk tin la mɛnh ku a cɛ na ku woc kä ji̱. Bɛ kul te baŋ ku bɛ i̱ kul ben jek gua̱a̱r kä rɔaadu. Inɔnɔ. The same to mi ɛ society kiɛ tribe. So tribe ɛn go̱o̱r ɔ bia te tɛr kɛ jɛ. Bɛ ɣɔn kɛ ɣöö bɛ nɛy ti la alay tin dɔ̱ dee kɛ yɛ guic la nɛy ti gɔw dɔ̱ dee kɛ yɛ ɣɔr bɛ kɔn däk kɛ yɛ bɛ lar ni ɣöö do̱r ɛmɛ do̱r mi jiɛɛk bi kɛn tuɔk kɛ ɣöö lat kɛn yɛ jɔɔr. So bia jiɛk ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ raan kun ti dee wä ɣɔr cɛŋ kɛl kiɛ dee wä jiɔam ɛ lät mɔ duer. Jɔn cɛ däk kɛ nɛy tɔ̱ bɛ ŋot bä la̱tɛ bɛ cu tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bɛ mɛn la̱tɛ bɛ cu la̱t kɛ ŋäc jɛ cɛ kamdun däk kɛ nɛy ti cɛ negative side kɛ cɛ nɛy ti mobilize kɛ jɛ. Run bia cu thil ɣöör bi ɣöör tëë kɔn tëë cɛ mobilize bikɛ cua nɛɛkɛ. Inɔ. Guam mɔ bɛ cu ham kɛn cɛ jɔɔc i̱ kɛ yɛn ŋotɛ cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn däk kɛ yɛ pa̱ny ban ŋot guiy yɛ la yɛn do̱r bum bum. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä bɛ nyɔk ɣɔn kɛ do̱r bumɛ. Canɛ cuɔth rɛydɛ. Canɛ kɛ da̱a̱k kärɔɔdiɛn. Bikɛ cuɔth rɛydun yɛn nɛy ti kukɛl te tɛr kɛ yɛ ba yɛ da̱a̱k. Gööli kɛ wä bɛ kul te gua̱a̱th ba ram kɛl kul a ɣaam kɛ ba ŋa̱k nyɔk ɣaam run. But ɛn ɣöö da̱a̱k kɛ yɛ. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛy ti ca lar gɔw yɛn i̱ gɔw kɛ. But naŋ ni ɣä kɛ ɣöö yɛn nyuɔrɛ kɛ sample ɛmɛ bi kɛn ɛ mobilize kɛ wrong way nyuɔrɛ kui̱c ɛmɛ. Yɔ cikɛ sample ɛmɛ thuk bikɛ nɛy ti bi kɛn ɛ kul ɛ ben jek. La ci kui̱c ɛmɛ ci kɛn ɛ da̱k bi kɛn a da̱k into different sample, small group. Kɛ ɣöö bikɛ kul te chance kɛ ɣöö bikɛ mɛ lät kɛn bi kɛn kul luaŋ ɛ lät whether kua näk bikɛ na cu näk gööli, kua ruac bikɛ na cu tiam kɛ ruacni gööli. Kɛ ɣöö ci na mɛt but bi kɛn lat kɛ ɣöö bikɛ rɔ kac ji̱ nath bikɛ na moc kɛ dup ti ŋuan ti däk kɛ na piny kɛ kɛ. Bi kɛn a tuɔɔk kä ɣöö ji̱ ram mɛ gɔaayi, ji̱ ram mɛ gɔaayi inɔ. Nɛy ti kual lo̱k community. Dɔ̱ bi kɛn kul wä lar i̱ kɛn gɔw tɔ bikɛ cua nɛɛkiɛn. Inɔ. Nɔmɔ la tëë thi̱n. Ɛ la kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä guamɛ. Tɛr mëë tuɔɔkä kä ja̱a̱ŋ a kua tuɔk kɛ lat ja̱a̱ŋ ɛ ci ma bɛr ti ku bɛr pay kɛn jiäŋ tɛr in in gua̱a̱ tɔr mɛ. Tɛr ci kɛn päl wal ci kɛn ɣɔn ni wal ci kɛn päl ni tɛr muɔ̱ɔ̱n. Kua bi luɔc thi̱n kä ja̱a̱ŋ bin mobilize. But ja̱a̱ŋ mëë tuɔɔk kɛn tɛr tuɔɔk kɛn ni wal a ŋuɔt kɔn ni tɛr kɛ jalap kɛ kɛ. Nikɛ ta̱a̱ mëëdan ëë canɛ wä dɔ̱ kac dɔɔr la ci na tek kä kuna ci ca liberation ca tuɔɔk. So jɛn gua̱a̱th ɛ wä ja̱a̱ŋ ŋa̱c thi̱n ɛn ɣöö nuäär ti bum kɛ bikɛ liberation i̱ kɛn tuɔɔk bi kɛn luaŋ kɛ lätni kɛ run mi wä kɛn la̱t kɛn bia buɔ̱m wi̱c tɔ̱. Bikɛ wec bi kɛn kɛ bikɛ a powerful kä kɛ nɛy ti muɔc na so ca leadership ca mal jɛɛkɛ. Kä kɔn ja̱a̱ŋ go̱r kɔn leadership. Inɔ thilɛ gua̱a̱th kɛn ja̱ŋ kɛn ɛ nuäär lat jɔɔr thi̱n cu kɛn a lat jɔɔr bä kɛ nɛɛkiɛn i̱ tekɛ jalap. Ɛ la kɛn nuäär ya lɛl i̱ yɔ ɛn ram mi jiɛɛk kɛɛl i̱ ɛn ja̱ŋ i̱ yɔ̱ŋ kaŋ bi kɛn nyuɔ̱th jalap inɔmɔ nuäär. Inɔ mi ja̱ŋ mi jiɛɛk lat kä kɛn jalap ŋa̱c kɛn rɛy thok ja̱a̱n ɛ guic kɛn ɛ lɛɛr bi kɛn lar ɛ nuäär. Ɛn i̱ Junub ëë ci mi jiɛɛk lar bi kɛn wee ɛ nuäär tɛ. Rɔal kɛ na so nuäärä kɛ ji̱ rɔl kɛ nɛy la nyieeny kɛ na baaŋ. Nɛy ti kän nyiŋ nath nɛy ti naŋ nath näk kɛ na. So mëëdan ŋäc kɛn ɛ cɛɛŋ kɛl ban tekɛ tɛrɛ kɛ tɛrɛ an mɔk kɛ ba kɔn kulɛ kɛn ca kɔn bɛ accept nɛy ni thiee kɔn cɛ jalap ni kɛ ŋäc kɛn ɛ ŋot thilɛ gua̱a̱ ba jalap naŋ thi̱n ba da̱a̱k ni wec banɛ thiee kɛ jɛ ba gua̱n thiee kɛ da̱a̱k. Ci kɛn kɔn lat jɔɔr ɛ jalap rɛy Junub Sudan ci kɔn lat jɔɔr kä dör diaal. Lakin do̱r a jiɔ nuɔ̱ɔ̱ri jiɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ nɛ. Inɔ. But mɛn mëë ku wälɛ puɔl ɣöö yɔ mi ci raan ben cɛ tekɛ kɛ ŋa̱rɛ kɛ mi rɔmɔ kɛ nuɔɔr la te interaction kɛ nuɔɔr bɛ ben jek nuɔɔr thilɛ kɛ mi gulɛ riɛk wala ni kɛ jɔɔr baaŋ. A jiɛn kul te nɛy ti kɛl kɛɛl ti cieŋ rɛy nuɔɔr ti la nuɔɔr ya ɣɔr tɔ̱ŋ tɛm. But nɛy ti nan te wä raan liŋ nɛy dhɔriɛn kɛ ɣöö te nɛy ti nan ci ji̱ Equatoria te nɛy ti te gat di jek mi kui̱ny nuɔɔr ɛ ŋa kɛ ɣöö dɔ̱ te wee den thɔ̱ŋ kɛn ben kɛ juk. Kɛ ɣöö nɔnɔ cɛ dör Junub Sudan diaal cɛ ŋäc pɛr ɣöö dee raan jek kä Israel ji̱ kɛny mi kui̱c ɣöö Equatoria kɛ nɛy tɛɛdi. Kɛ ɣöö cɛ te kɛɛl mi kɛn ɣöö juk. Dɔ̱ la pek kä Malakal so ci ji̱ Equatoria cɛ kɛ dee ŋa̱c. Kɛ ɣöö nɔnɔ mi ca Equatoria ca bi lat jɔɔr kui̱c mɛ dee kɔn guic ni ɣöö thuɔ̱k. Pɛr ɣöö mi ca kɔn lat jɔɔr kɛ bi kɛn guic ni ɣöö thuɔ̱k kɛ nɛy ti kɛn ben kä city. So nɔmɔ bɛ kɔn nɔ ŋir ɛ cäŋ lät kɔn mi gɔaa ba kɛp kɛ ideology ca piɛth wi̱i̱ nath wän ba wee jɛ ni gual lat ɛ puc nɛy ti tekɛ nɛnɛ ba kɔn cu mat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan thi̱n. Mëë ci kɛn ku ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ bä raar cu kɛn ben cuth rɛy nath ji̱ kumɛ kɛ Riɛk Macar kɛn ni kac raar. Cua na da̱a̱k ni lar ŋak jiök kɛ ji̱n gɔaayi. Ji̱n gɔaayi, ji̱n gɔaayi. Ca na da̱a̱k jɛ ram ɛ jal yɔ mi cia dee jal anɛɛr ɔ ca dee guic ba wee lät yɛn ɛ gɛp liɛ. Kä kɛn jäl kɛ kɛɛl kä kɛn lar ɛ gɛp liɛ. Inɔ but yɔ mi ci nɛɛr ɔ jal kɛɛl ɛ nuɔɔr bi kɛn wee ɛ gɛp liɛ. So ku kɛn a la da̱a̱k ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ dan kɔn diaal ram la bäkɛ bändɛ. Ram go̱o̱r kuäär bɛ ben kɛ bändɛ. Nɔnɔ. Nɔmɔ cu kɛn a lat kɛ guam bɛr la long term plan. Mɛni mëë cɛ succeed puc. Cu nuɔɔri cu jal go̱o̱ri ram jal jal ram kuäär a go̱o̱r. Yɔ mi ci rɔ jek nɛ ɣöö tɔt kä county dun bi rɔ mat yɛn ja̱ŋ bia lɛɛl. Cu kɛn a pɛl nɔ. Mɛ mëë ci na kua Full selfish la ci ram ku ja̱l kɛ ja̱l ci ram ku ja̱l ci na kua kuc la kuɔc ram jäl kɛ rɔaadɛ. Ram ku ja̱l kɛ ja̱l ci na ku te nyir kam ni kiɛn kɛ kui̱ kam ni. Cu kɛn ku tekɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Ca Riɛk Macar jiök ca jɛ kap cuɔ. Kɛ go̱o̱r kɛ ram min kula tuur wal in dee kɛ mat jɛ Riɛk Macar a kua min kap cuɔ ba min ba reaction din min nin. Kɛp ri kä cuɔ̱ŋ. Dɔrɔ min ɛ dhɔr a liŋ wa kɛn Macar Riɛk Macar wa kɔn ya woc. Cɛ na ŋɔŋ lɔŋ kɛ gɛr gɛr yɛ kuaar kä thim in lätɛ. Dɔl kɛ ni jɛ na liŋ a gɛn ma kä ba ŋak ku lath ban ŋak ku lath bɛ cu wä lɛl la nɛ mɛ nɛ. Ɛn gua̱a̱k ɛn bä ci nɛy diaal ruac la lat kɛn ram kɛl. Tëë nɛy ti wee ba la̱th ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛ nɛy wee ba la̱th ni Tuut Kɛw kɛ nɛy wee ba la̱th ni Dak Duk kɛ nɛy wee ba la̱th ni Wut Yal Ezekiel Ŋal Lam Böth kɛ nɛy ti wee ba la̱th ni ŋa. Inɔ ɛ wi̱i̱ ɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy kɛl. So ci jɔɔc ci wec cu ten. Ala tëë ruak ruak ala ca ŋa̱c in ɣöö jäl nuɔɔr gööli. Cua yɛ wee kua thar in kɛ kibrit. Mac cu yɔt. Ca mac yɔt ci tha̱a̱ŋ nath ɔ nyuur ɔ kui̱c kɛ ta̱a̱ kä ɣöö kɛn ni mëë ca lat ithilɛ discrimination kä South Sudan i̱ thuɔ̱k kikɛ lɔr no̱o̱k kä Jubɛ. Ni ɣa̱c ɛ Riɛk Macar yiëëth kɛ na mëë ca ŋa̱c a Riɛk ku joc kɛ ni tɔt tä kui̱c kɛ mɛc. Cua lɔ nyɔn nɛ kɔrɔ ni ti duɔth i̱ dɔɔth thilɛ kɛ thi̱n. Mi dee a experience ni gɔaa mi ci raan dee guic ɛn ɣöö mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ci thi̱n thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r jiɛk kä nɛy tëë kɔn i̱ ca lɔ näk ɛ Jubɛ tëë ci kään. Duɔth kɛ mëëdan kɛ nɛy Salva Kiir lo̱k kɛn mi lat kɛ riɛk ɔ cikɛ rɔ ga̱a̱c bä kɛ raar ɔ lɔ moc mac ca näk kɛ tetkiɛn mɛ decni. Inɔ la ya jiök ɛn ɣöö macdɛ wä thop bɛ bi nyuur baaŋ tet kɛ wä ciɛ raan ŋa̱t kä kui̱c mɛ lɛ rɔɔd kui̱c jɛ ba inak ɛ ji̱n i̱ nuɛɛr tëë cikɛ i̱ kɛ nɛɛri kɛ cikɛ ci te thi̱n. Ɛ jɛn i̱ ku liaal ɛ bändit kɛ jɛ. So gua̱n tɛɛr ram mi bi kɔn däk kɛ na gua̱n tɛɛr te strategy gua̱n tɛɛr ɣöö bɛ i̱ lat jɔɔr bi jiɛɛk kɛ na. Kɛ ɣöö bɛ kul te gua̱a̱th mi kool te baŋ ɛ bɛ i̱ kul moc kɛ riɛk dɛɛ na. So kä nɔmɔ ɛn tämɛ kä nuɔɔrä ca yɛ piɛth wi̱i̱ nath. La kɔn nuɔɔrä unity dan cɛ wä mal mat banɛ mat gua̱a̱th kɛɛl. Unity dan dee mat ala kun a mi cɛ ci naar kul näk ram mi lo̱k unity ca kul näk lat ɛ lat kɛ unity German. Jɛn gua̱a̱n dee kɔn kul mat kɛ jɛ. La kɛɛl ban duɔl luaŋ cu mi lat ni ɛ baaŋ thok. Thilɛ lɛl ɛn ta̱mɛ la wi̱i̱da gɛɛ gɛɛ bi raan nɛn bi ben i̱ yɔ̱ŋ kaŋ kɛn kɛn special kɛn nɛy ti tekɛ Western world. Bi raan nɛn jɛ mal kaŋ ci yɔ̱ŋ kɛ whisky. Bɛ wä kueth na baaŋ kä cikɛ nɛy ti tekɛ social media jiök mɔ mɛth kɛ kaŋ. Wee yɔ̱ŋni kɛn ti situation ni yi ku lɛl in gua̱a̱r nɔmɔ dɔɔc lät kɛ jiɛɛk kɛn ci mar wi̱cdɛ kɛ ta̱a̱k ɣöö yat yɛ kɛn ci aŋut yio̱w lɛl ŋu family dɛ. Cikɛ ji̱ social media jiök mɔ ba ya liɛm kɛ yio̱w. Liɛm ɛ nɛɛkɛ tin diaal situation ni kɛ tekɛ kɛ jɛ gua̱a̱r mɛ tëë thi̱n. Bɛ na math kɔŋ bɛ ben in gua̱a̱c cɛ yɔ̱ŋ bɛ na bɛ kuth kuth mi di̱i̱t bɛ kɔŋ ni kul bɛ duac wi̱i̱ nath ko nuɔ̱ɔ̱r lɛ kuth yɛn nuɔ̱ɔ̱r te yɛn. Ala nɛy ti kɔn kul a nɛy tin kul ruac lɔ̱ŋ ko dee nuɔ̱ɔ̱r tekɛ unity kɛn cia riɛk tɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ la target tɔ̱ kɛ yɔ̱ŋ kɔn kɛ nɛy ti thilɛ ŋi̱eth yɛn duɔ̱ɔ̱r. Bi raan guic yuɔr rɔ kuɔl ɔ kuɛth ni ram mi di̱i̱t kun a lɛ tekɛ. Ɣöö kɛn ko cɛ yɔ̱ŋ kɔŋ. I̱ yɔ ji̱n guic yɛ mɛn kuɛn la ŋäc kɛ jɛ ci yɔ̱ŋ kɔŋ kɛ kɔŋ ca ŋuɛc kɛ screen mi ruac raan. But bi ŋäc kä ta̱a̱ ruac raan kɛ jɛ. Yɔ mi ji̱n guic mɛn ba kɔl ŋäc jɛ yɔ̱ŋ kɔŋ thilɛ purpose. Kɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ dɛɛr ɛn gua̱a̱ mɔ cɛ support ni Salva Kiir ɛ gua̱a̱ wä dee ŋa̱c jɛ raan Kiir. Kä cɛ nuɔɔri support ɛ gɔaa kä kuäthɛ nɛy tin lät thuɔ̱k kä thilɛ mi latdɛ mi laarɛ bia kä duundɛ nɛmɛ mi latdɛ min göörɛ dee na wä thi̱n i̱ jɛn bɛ wä da̱k ɛ lat niayɛ baaŋ thilɛ thar. Ɛn ruac in latdɛ bɛ nɛy rɔ kueth cie bi ku lip i̱ yɔ lip i̱ bidio dee mi kueth ŋak kɛ ŋak i̱ dɔ̱ tiɛm bɛ lar thim bɛ lar bi duɔ̱ɔ̱r da̱k bɛ la baŋ la thia̱a̱c baaŋ bi cu ŋa̱c ɛn wec ɛ yɔ̱ŋ kɔŋ ram kɛ ɛn ta̱a̱m ruac. Kua unity ɛn ɣöö ba na unite kualɛ mɛth ɛ kɔaŋ kɛ whisky ni rɔɔl. Inɔ. Ɛ jɛn kulɛ bɛc mɛn jɔc nyin kɔn ëë lar ku laŋ ta̱t ɛ gar ŋa̱t ɛmɔ banɛ ruaak banɛ jiɛn mɛ jiök bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ dak. Ala unity dan banɛ lat mɛ yɔ̱ŋ kɔan mɛ ti lat na bɛn kueth kä social media bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ dak. Kɛ ci kɔn bi luäŋ bɛ te nɛy ti raan bi nhɔk ni wä ba kueth bɛ kueth bɛ rɛ flight. Inɔ bɛ te nɛy ti ci raan mi nhɔk ni wä ba unity nuɔɔrä bi raan ben kɛ kɔan mi math bɛ na ben kueth nɛy ti lät unity. Ilo̱k ɣöö lat kɛ unity kɛ jɛn la individual kä thil ram ci jiök bɛ thi̱n. Kɛ ji̱ raan mi ci lar nɔ ɛn yɛn nɛy tin lat nuɔɔrä cɛn wä cɛn tekɛ nyinkun lät yɛn kɛ tɔ. Cɛ thuɔ̱k ku cuɔ̱ŋ bä ni kɛ cuɔ̱ŋ di cu nɛy ti lat ŋɔak cu lɛl ku thil ram bi ciöt lɛ wä kɛk ci jiɛɛn kä ɣöö ci ji̱n nuɔɔr bi nyuur. Cɛ kɛl wä riɛk wä jek bi duun lat. Kä rɔɔd thil ram bi jiök ɛŋu, thil ram bi wä bɛl ki thil ram bi par bi par ji̱ cie muɔɔr in dap kɛ kɛ. Duni ɣöö cu nuɔɔr cu kɛ in trap kä nyin kɛl lät kɛn kɛ bi nɛy tin lɛl bi kööt. Koci ci ji̱ Hong Kong. So it's not logic. Gua̱a̱ mɔ bia ro̱dun tit thi̱n gua̱a̱. Inɔnɔ. Mi cäŋ mi math kɔŋ i̱ yɔ̱ŋ cu bäkɛ social media bi te nyuur kɛ i̱ yɔ̱ɔ̱n i̱ kɔŋ di yio̱o̱k ben kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. So nɔmɔ dee luäk yɛ kɛ jɛn ta̱a̱n ku gua̱n tɛɛr lɛ nhɔk kɛ ɣöö mi ci na guɛl kärɔ bɛ te baŋ. Kɛ jɛn mobilization kuɔl nhɔk nɛy tin jiäk tin jak jak ŋäc jɛ ci mi gɔaa bi wä lar kä community kɛn guup ɛ yio̱w tɔ. Bi kɛn a kulɛ ben kueth kä social media. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bec social media mɛ ko̱r mɛ bumbum. Ko̱r mɛ bumbum ɛ jɛn kual ŋäc kɔn ɔ na kɔn tɛ wiɛl ɛ kɔn wiɛn i̱ ciaŋ sur ti la jak ɛ nɛy in tekä gua̱a̱ nak na thi̱n bi kɛn kɛ sur bi kɛn kɛ jak kɛn kulɛ tekä ŋa̱c ŋa̱c kɔn duŋ ka̱n kɛ jak duŋ cak a jak ɛ thim dee ŋa̱c ɛ wi̱c mɔɔn. Kɛ dee ja̱a̱ŋ wi̱i̱ a lar yɛ kɛ nuɔɔr i̱ wee wun tɔ kɔn thil nɛy dee a näk ɛ kac. Dee na wä jiäk ca kuɔc kuɔc ni wal wal. So dee a lar kɛ bä ɛ kɛ nuɔɔr yiëëth kɛ rɔ tɔn wi̱i̱ ni kiɛn inɔ ku dee lɛ wä rɛy ni kɛ. Cikɛ rɔ yɛ näk cikɛ gaatkiɛn näk kɛ rɔ kɛn mɛnkiɛn. But ku la wä la ŋɔak jakä social media ba puɔ̱ny dee kɛ ba jak gua̱a̱n näk kɛ na thi̱n kä jakä nɛy ti kɛn näk kä ba ŋa̱c ɛn wä ci na yiëëth ku liɛŋ kɛ ruaacni ti lat kɛ na guam kä social media. Kua translate wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ thuk tin ŋa̱ckɛ. Inɔnɔ. Dee luäk ji̱n dämaar mi ci yɔ̱ŋ kɔŋ ci maath cu bäk kä ŋa̱t di nyuur cu bäk kä nyiŋ nuɔɔrä. Lɛn drama du mi tëë raan mi kueth mi raan dhɔaarun bi cu kueth mi tëë ram mi ci jiäk bä kueth bä bi cu kueth ni ram cu nɛy di̱t in lɛn unity cu kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä thilɛ mi bi lät kä na. So nɔmɔ bia rɔɔdun luäk ɛ jɛ math yɛn nɛy tin mɛ nhɔakä kɔa. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci bi resist ca yɛ pal ɣöö bia na kueth tëë nɛy ti ci rɔ pal yɛ jɔɔr kɛ yɛ. An ci ben i̱ yɔ̱ŋ kɔan wi̱i̱ rɔɔk thia̱ŋ. Bia röm yɛ raan ben kueth bi lɔcdu thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi wa yɛ pal ɣöö pal kɛ yɛ kɛ yɛn yɔ̱ŋ kɛ yɛn yɔ̱ŋ lät ɛ ŋäc ɛ kɛ ɣöö yɔ̱ŋ wi̱i̱ kɔk ɛ yio̱w lät i̱ ŋäc. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee lat dee ruac kɛ kui̱ nɛy tin ɛn te nuɔɔrä ŋuɛ̈ni nuɔɔrä ɛn te Western world. Especially ŋuɛ̈ni tin ci ben kä Europe. Wuni nɛmɛ da̱a̱ luäk mi dee wä kɛ yɛ cäŋ bia guiy kua tɛk ni luäk ni yɛ kɛ ɣöö nuɔɔr mɛ jiäk mi ci jiö mɛ jiäk cɛ thuɔ̱k bi ji̱n ɛ gua̱n tɛɛr kɛ jɛ. But ba yɛ dhil luäk dɔ̱ bɛ wä te ram kɛl bɛ wä lɔɔcdɛ. Ala liŋ li̱th ca ci̱t. Ala di yɛ gɔaa bä lɔcdun liŋ li̱th ca ci̱t. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa ro̱o̱l ɛmɔ. Kä jɛn kulɛ cuuc kɛ ni car ɛn te ro̱o̱l ɛmɛ tɔ. Kɛ mi ji̱n bi pɛl mi rial kɛn thɔŋ mi bɛ ŋic. Cia bi te run da̱a̱r rɔw kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɛ lät ni ŋuŋ gua̱a̱m bɛ bi lat ni ŋuŋ. Bɛ ŋi̱th bɛ go̱r bɛ jek. Kɛ ca liŋ li̱th ci̱t. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ram mi ci kɔn lɛl la mɛɛdu kiɛ luɔmdu kiɛ ciekdu mi cia dak. Nyir la yɛ rɔ nyiir kɛ jɛ la go̱o̱n ɔ dee li̱w. La go̱o̱n ɔ dee li̱w. Inɔ. Yɛn ŋuɛ̈ni tin ci ben ro̱o̱l ɛmɛ. Ti kɔn kɛ mɛn ti jɛl ala single mothers. Ti go̱o̱r raan ɣöö kööm puɔ̱ny go̱o̱r ɣöö dee tekɛ cɔw. Ti kɔn kɛ nyɛr ti ben thɔŋ ɛ bä. Ti jäl kɛl kɛ ciɛ mandiɛn ti dee raan kuɛn bä ro̱o̱l ɛmɛ. Kä dee raan kuɛn ɛ gat nuɔɔrä mi ci jek ɛn ɣöö bi nyɛ nuɔɔrä bɛ kuɛn thilɛ mi yɛrɛ ci kɛn yɛ lo̱k. So dee luäk kɛ ɣöö go̱o̱r nyiɛ kɔn tin te kä Europe wanɛ mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ te ciek ro̱o̱l ɛmɛ go̱o̱r nyɛ nuɔɔrä. Dɔŋ kawayɛ tɔ̱ ti kui̱ yɛn kɛ lɛ go̱o̱r ɛ ko̱ tin go̱o̱r yɛn kɛ tɛl raan wä ta̱a̱ ciek kawayɛ dɔaŋ mi di̱i̱t mi diaal mɔ dɔɔŋ. Tin yɔ̱ŋ kɔan tin ca lo̱k ɛ nɛɛkiɛn kɛn kulɛ ben kä yɛ tɔ̱. Inɔ. Kö ca lo̱k ɛ liŋ ɛ li̱nh kö guic jɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ya character ya ŋa̱c ɛ nɛɛkiɛn bɛ kulɛ jiɛn bɛ wä kɛ nɛy ti kui̱c character kɛ nɛy ti masakin ti pay ben ti ji̱n ram mi joŋ gö dɔ̱ bi kɛ Libya ki bi la refugee. Bi rɔ moc riɛk bi rɔ moc yɔr ram mi criminal mi raan wec mi diɛl wec. Mi ci dɔŋ mi dɔaŋ mi di̱i̱t mi ci dee dap bi bɛ lɛl ɛ mɛɛdu. Bɛ yio̱o̱k ɛ cam, bɛ yio̱o̱k ɛ cam kä cie mɔɔl ɛ cuuc kɛ bä thɔŋ mi kulɛ lat ni jɛ kɛ cam yio̱o̱k kä ca kɛ ci̱i̱t kɛ liŋ ɛ li̱nh bɛ yio̱o̱k ɛ tɔ̱ bɛ liɛp kɛ mi̱eth yio̱o̱k ni kam lɛɛr. Cieŋ kɛl wi̱i̱ wee cie lo̱k i̱ mɛ ca dɔaŋ buk cu wee jiɛn thi̱n kɛ jiɛn kui̱c luɔtdɛ rup rup ba gua̱n tɛɛr kä ji̱. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr kɛ gat wec bɛ dup gör ti dee yieen ɛ kɛ. Mɛmɛ dee ŋɔaŋ ɔ bɛ i̱ moc kɛ riɛk mi bum bum mi bɛ cak i̱ mi ba yieen kɛ ɣöö ŋäc ɛ ŋuɔ̱tkiɛn diaal ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛn diɛn dee raan kɛp kɛ jiɛ rup rup ɔ ba yieen. Kä dee wä liŋ ruacdɛ kä ruacdu kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi ben in thɔ̱ŋ mi ja̱ŋ mi kualɛ ben yiɛn i̱ ro̱o̱l ɛmɛ la refugee. Thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee ben gööny yɛn ram mi diɛl gua̱a̱mɛ kä bia cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kä ŋa̱t nhiam kɔɔt ɛ bi gɔaa. So dee dhil ji̱ dhil cäkä kä cäŋ ca ŋa̱c in ɣöö cäk ni ji̱ kä lawyer kä gat wec dee wec dee contribute dee te riɛk. Tha̱a̱ŋdiɛn yur kɛ dɔŋ go̱o̱r kɛ dɔŋ ɛ ɣän thok wec kä ni ŋa̱c. Ŋäc ni tin nyuɔn nyuɔn lɛt i̱ kɛ tin ca i̱ moc yow mi lat lat lɛt lɛt i̱ bi cu wec cia diɛl wec bi cu kac kä go̱o̱r mɛn ti di̱t ti liŋ li̱th. Päl yɛn kä mi go̱o̱r ni mɛn mɛn nuɔɔr a thi̱n. Kɛ cieŋ nuɔɔr mi cie go̱o̱r. Kɛ ji̱n gat nuɔɔr a run cia däk piny dee nyir i̱ cikɛ lɔcdɛ bat ciɛ dee go̱o̱r bɛ i̱ moc riɛk dee duɔ̱ɔ̱r tiɛm gɔaa a gat nuɔɔr a cian moc riɛk i̱ köö ci nɛy däk. Köö gat wecda mi wee riɛk wä jiɛn guam ŋuɔ̱t dee ba bɛl nɛy ti nɛy kɔ. Ba nɛy ti ŋäc kɛn thil ram dee bɛl ti ram dee kawaja bɛl i̱ ŋuc ci ŋak yɛn. Ɛ cäŋ kuëë bɛl dee i̱ wäkä ji̱. Kä cɛ bi lɛ wä wi̱c cia bi naŋ wi̱c gal kun bi raan wä nyuɔth i̱ ciɛk dɛn. So köö ci wut dee te baaŋ nyuɔth ni yɛ direction köö mi ji̱n wut mi pɛl mi ŋäc ŋɔak cu go̱o̱r dɔŋ liŋ mi ji̱ ram go̱o̱r dɔŋ cu lɛ go̱o̱r dɔŋ liŋ liŋ go̱o̱r kɛ dɔŋ nuɔɔrä. Kɛn ji̱ ram go̱o̱r nyal köö nyɛl liŋ liŋ yɛ dee nhɔk bäŋ tha̱a̱ŋ nun kɔak guic tin cäŋ dɔŋ ci nyɛl liŋ liŋ yɛ dee nhɔk köö kɛ umi nɛy ti masakin ti kɛ raan gɔ̱a̱r. Thilɛ mi ŋäci ca yɛ dee nhɔk nyɛ kɛ wa̱a̱ mi gɔ̱a̱r mi te ni kɛ ŋa̱t köö kɛn diaal tekɛ kɛ dip kɛ level ti dip. Inɔ mi ji̱ ram mi go̱o̱r nyal bi kuɛn kuɛn nyɛ nuɔɔr wuri. Kɛ run mi wä yɛn dak thil mi jek thin la riɛk bi jal kɛ jal bɛ duɔth dhɔriɛ. Cäŋ jɛn moc riɛk ba luäk cie man bɛ rɔ jak ram mi bɛ yɛn kɛɛl. Cu kɛn dɔŋ liŋ liɛth go̱r yɛn kɛ ti. I̱ dɔ̱ biak i̱ ci̱t bikɛ ci̱t ni yɛ. Bɛ i̱ ci̱t financial bɛ yio̱k bɛ wä lot. Dɔ̱ mi cɛ ŋa̱c i̱ yio̱k ti ŋuan ka̱n kä ji̱ ci ku bärɔk ci tööl ci thil duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ cu lo̱k bɛ jiɛɛn. Bi lɔ guic nɛ lɛla bi lɔ tekɛ distress bi lɔ tim ni ɣöö duŋ ci rɔ lät kä duɔ̱ɔ̱r rɔ lan bi tim ni ɣöö duŋ ci ciɛ muɔɔr ci kɛ luäk ciɛ muɔɔr i̱ kul a lo̱k kɛ jɛ. Kä thilɛ gat i̱ cɛ lɛ dap kä dɔ̱a̱ŋ di̱t kä mɛni i̱ ŋuɔɔt. Go̱o̱r yɛn kɛ tɔ cia lɛ go̱o̱r i̱ nyɛr ti dap. Kä kawai bä cɛ dee nhɔk dap ɛ raan ram mi nyun nyun mi kɛn ŋa̱c. Cäŋ kua ciek mi dap ci go̱o̱r ɛ bä cɛ bi nhɔk dap ɛ ji̱ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ wal. Inɔ kɛ go̱o̱r ni yio̱w kɛ ji̱ bɛ yio̱w bä ka̱n kɛn diaal bä lath ka ka̱ndɛ. Bɛ yio̱w kal piny bi wä. Bi mɛn dee ilat la go̱o̱l dee a cip cɛ pak baaŋ. Inɔ dɔ̱ ci filan inɔ dee wä wi̱i̱dan mi ci nyɛr guak la lo̱k dee wä kuɛn dee a wec dee rɔ kuɛn nyal. Bi tin dee kɔk ɣɔk ca kɛ naŋ liŋ dua̱a̱n liŋ liɛth. Inɔ bɛ i̱ moc distress. Distress ɛmɔ bä yɔ bi yɔŋ bi thil mi dɔŋ kä community. Dɔ̱ bi pɛl la kueth in na yɔn cɛ i̱ ku gɛy gua̱a̱r min cɛ i̱ gɛy thin a yiëë ku naŋ dɔ̱a̱ŋ liŋ liɛth. Kä gɔ̱a̱r in nuɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee min go̱r yio̱w kɛ ji̱ dee a go̱r yio̱w bia cieŋ kɛɛl kɛ nyuur kɛ duun ma tɔr nyuur ɛmɔ dɔ̱ tëë yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱r duundɛ mi tɔr mi jek rɔ̱ŋ ɛ jɛ cɛ duun ram dɔŋ go̱r ɛ bɛ mat thin kɛ la waŋda thiäŋ mi tɔr in nuɔ̱ɔ̱r. Mɛn tɔr jiɛk la car nuɔ̱ɔ̱r di̱t lɔcni dak. Jiɛn ku kɔn la muɔc kɛ kɛɛl jɛ lɔŋ. Thilɛ kɔn economic mi di̱i̱t, thilɛ kɔn mean mi di̱i̱t. So köönɛ bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni mi cia däk piny thil mi bɛ ka̱n kä ji̱. Dɔ̱ bi gul cak nyuur la dee a ka̱n te yio̱w kɛ dee kuan jek dhɔr mi cɛ invite ti dhɔr dɔ̱ te gaat ŋuan ti lɛt tha̱a̱n dee kuan jek dhɔr. Dee yio̱w dee kɛ sɛf dee kɛ lɛt mi dɔ̱diɛn. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gɔaa yɛn i̱ rin go̱o̱r dɔŋ liŋ liɛth gɔaa tha̱a̱ŋdun bikɛ remain kä jail ba yɛn guiɛ jɛ. Kuayɛ lɛ luäk kä ɣöö luäk ɛmɛ cäŋ bia guic ɛ la lɛɛl jɛ la mi jiɛɛk. Run bi raan ɣöö nɛn bɛ tuɔɔk. Mi ji̱ ram pɛl ku wiɛth do̱r ni walɛ. Cu liŋ li̱th mi dɔaŋ cu go̱r, cu liŋ li̱th go̱r kɛ ci̱i̱t ni jɛ. Go̱r liŋ li̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p thuɔ̱k irial kɛ ba ciɛk ji̱. Kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa liŋ li̱th mɔ. Mäthɛ kɔŋ raan baar kɛ kiɛ liŋ li̱th mi thuɔ̱k mi guɔ̱n dhɔriɛn ba iwä nhɔk ji̱ dhɔriɛn. Bi kuɛn official kɛ kuɛn mi bä bä dap. Kɛ jɛ. So cu go̱r baŋ kɛ go̱r kɔn nyiɛ kɔn. Cɛ bi gɔaa ji̱ bi tekɛ yieen pum. Rɔɔl mɛ kɛ ɣöö ca yieen guamɛ heartbreak kä ciɛ mɔɔrɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi kul te guam ŋa̱th ji̱ mi yɛ te ram ci te juey mi di̱i̱t mi li̱w dee yɔ̱t kä dee na moc kɛ yio̱w. Bar bi liŋ ni ɣöö lät ni crime ca ilɛ yieen ji̱n ben criminal role dɔ̱diɛn. Bi na guam mi bɛ te ni li̱w kɛ nafsiat kä ba cu ŋa̱c bi na thil ɣöp, thil ɣöp kɛ näk ɛ na kɛ role an yɛ dak. So bi ram mi näk kɛ tiɛɛl mi dɔaŋ mi te wi̱ni mi guur kiɛ muɔɔr bi li̱w in thɔŋ mi kɛ liɛŋdɛ jɛ ci bin te riɛk in gɔaa riɛk mi lätdi kɛ tet. So nɔmɔ dee ka̱m yɛ la luäk. In summary dee jiök ni wä tɛr gua̱n tɛr la bee ji̱ nam ni nɔnɔ bɛ kɔn dak ni piny, bɛ kɔn dak ni piny. Ci mɛ a kɔn dak piny jaŋ ɛn tɛ jɛ ram ni kɛ jal. Cɛ cu go̱r in kuäär kɛn tëë nɛy tëë kuɔl ɛ ka̱ŋ bɛ kuɔl raan la jiök wer ber bi moc kɔm wä rɔadu cua jäl in ŋak. Cɛ ben tuk nɛ wi̱i̱ kɔm la jiök ni ji̱ köö cɛ ŋa̱c i̱ thil na ti bi lar i̱ ɛ ŋak ca woc bi jiök ji̱ ŋak a ci woc wä dhɔru. Jiɛrɔ mi wëë kɛn ci wä bi yɛn bi ŋɔcnɛ yuan yuan. Dun wi̱i̱ a nyuur cäŋ. Yɔ kulɛ wä loc kä nɛy tëë kɔn lɛ la ji̱ tɛɛr. Bumɛ ɛ gua̱a̱ bɛɛr dee naŋ kä wä dee kɔn bi̱i̱nɛ bikɛ lɛ ben kä ji̱ nyɔk kä cikɛ lo̱k. Bɛ ŋak wä jiäkä rɔaarɛ wä bɛ nyɔk ɛnɔɔni. So ji̱n mi go̱o̱rɛ wä bia kuäär. Cu lo̱k i̱ ku ram dämuɔɔr dɔ̱diɛn i̱ ku i̱ support. Gaŋ dämuɔɔr kɛ ɣöö ruun mi ca woc i̱ ci gua̱a̱r ɛ guäl bɛ i̱ ben gaŋ bɛ ŋa̱c ci ji̱n woc. Mi wä yɛn lat ni ɣöö ci yɛr ɔ gaŋ ɛ ŋak la woc kɛ bia tɔl. Mɛn ni ji̱n bä ruun wa i̱ la̱th thi̱n bä. Ba i̱ nyɔk döl ni ɛn döl ram. Thilɛ thar ɛ kuäär thil thar. Kuäär foundation, ram te foundation mi te na. Ti te kɔɔr. Kä ram te na, ram gaŋ na bä. Mi jɔɔyɛ te raan kuäär bi ram te kuäär bi gaŋ kuäär de la thil mi bi lat ciɛ go̱o̱ri kuäär bi gaŋ thi̱n. Ruun bä ba i̱ gaŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ ci kuäär go̱r duni ɣöö ca i̱ la̱th thi̱n community ci baŋ jek kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia buut kɛ mal, bye bye.